ready? 3, 2, 1. Okay, pwede ka po tiyan kama. Okay, garap ki babi chalo. Yahan ba po tiyan biyo na chena garap ki biyo kaya yahan ba po ba? Okay, yahan ba po ba sa biyo na di garap na biyo ba? Diyan din na tapos ito ba kaya? Okay, di ba ba? Dalo biyo kaya nang sa ba? Okay, garap biyo yahan ba biyo? Once we glass ka na please so na basi. Okay, so tu share sa video, pati at po yan chene, daro nya mi ta so nya, daro ta daro bi patan ni ta po yan gong ju bi so lo shin, lan jaw li ni sa ne phai lo ya ba bi khamya, daro ni ka khama ne ko we yaw ne ya ju ma ro